Хәйрле сәгатьтә, хөрмәтле милләттәшләр. Һеҙҙе Силәбе башҡорттарының үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген сағылдырған Уралым тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ. Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас на главной передаче «Башкир» Челябинской области в программе «Уралым». Крепкие корни, дружная семья. В Челябинске появилась семейная аллея. Вы все друг друга видели, знали, что все подружились. Силәбе өлкәһенең тәүге тапҡыр үҙ башҡорт асыҡ КВН лигаһы барлыҡҡа килде. Без үҙебеҙ башҡорттар килгәнебеҙ бүренән. Всем народам радость дарит славный праздник Сабантуй. В Челябинске 13-й раз состоится Уральский детский спортивно-развлекательный фестиваль. О важности сохранения природы наши предки задумывались с давних времен. Тогда, казалось бы, ничего не предвещало экологической проблемы. На днях башкиры области внесли свой вклад в озеленение нашего города. Акция «Крепкая семья» проводится в рамках партийного проекта «Единой России» и приурочена к Году экологии – Дню семьи. На территории Челябинской области ее поддержали 19 муниципалитетов, общественное движение «Соцгород», представительство Республики Башкортостан в Челябинской области и региональное духовное управление мусульман. Посадить семейную аллею на территории мечети имени Хариса Юсупова пришли активисты башкирских общественных организаций «Семьи». У нескольких семей в городе Челябинске, именно башкирских, здесь свое дерево. То есть они уже, я так думаю, будут хранить, беречь эти деревья, приходить вместе со своими детьми. Среди участников акции был и Марис Юсупов, сын легендарного тренера Хариса Юсупова. Он отметил, что посадка деревьев – это не только озеленение родного города, но и продолжение преемственности поколений. Дети, которые сегодня сажали деревья вместе с родителями, непременно будут соблюдать эту добрую традицию и в будущем. Балдар күрген, қалай инәйдәр эштәргә, қалай күргәтергә, балдарды өйрәтергә. Беренче тапкыр килдек. Маленькие помощники стойко перенесли непогоду. Более того, они помогали взрослым. Сегодняшний дождь – это хороший знак. Всевышний благословляет доброе начало, радовались собравшиеся мусульмане. Ведь еще 14 веков назад пророк Мухаммед завещал своей умме посадить дерево, даже если на дворе судный день. Герой башкирского эпоса Урал-Батыр также наставлял свой народ бережно относиться к окружающей среде. Тау урмандар яшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын, ҡошу һайрап маҡтаһын, халҡы йырлап хуплаһын. Акция нужна для того, чтобы всех людей более чтобы объединить, чтобы все друг друга видели, знали, чтобы все подружились. После того, как были посажены деревья, состоялось торжественное вручение фамильных сертификатов. Это значит, что у 2 десятков башкирских семей появились свои деревья. Силәбе башҡорттарының тәүге тапҡыр үҙ асыҡ милли КВН лигаһы барлыҡҡа килде. Силәбе башҡорттарының үҙ милли асыҡ КВН лигаһына ихтыяжы күптәнге мәсьәлә. Балалар шаян уйындарҙа ҙур теләк менән ҡатнаша. Беҙгә бер ҡайҙа ла йыраҡҡа китергә кәрәкмәй. Башҡортостанға барырға кәрәкмәй. Ул тиктем ергә бит инде ни кәрәк, ГАИ сопровождениеһы ла кәрәк, аҡсаһы ла кәрәк инде. Быға тиклем Көньяҡ Уралда бөтөнләй шаяндар һәм атҡырҙар уйындары үтмәй тип әйтеп булмай. Мәҫәлән, 2015 йылда Арғаяш ҡоролтайы урындағы аграр техникум менән берлектә башҡорт КВН-ын үткәрҙе. 11 йыл элек бар өлкәне яулаған Төньяҡ Амурҙары башҡорт КВН командаһын милләттәштәребеҙ һаман да хәтерләй. Уның әүҙем егет-ҡыҙҙары башҡорт телен, мәҙәниәтен үҫтереү эшен әле лә дауам итә. Команданың капитаны Илдар Хөснетдинов беренсе Силәбе башҡорттарының асыҡ КВН лигаһын төҙөүгә лә үҙ өлөшөн индергән. Ул башҡорт ҡоролтайы ағзаһы Руслан Абдулвәлиев менән берлектә балаларға оҫталыҡ дәрестәрен үткәрҙе. Унда Арғаяш, Ҡоншаҡ, Сосновка, Сыбаркүл райондарынан 12 команда, йәғни 127 бала ҡатнашты. Былай ҡаран, интернетта әҙәһәбеҙ юҡ, конечно, анда бер мәллә юҡ былай ҡаран. Шансы беҙ кешеләрҙән һура башлайбыҙ, кәрнәйҙәрҙән аларҙа бар нейҙәр, тарихта историялары. Без үҙебеҙ башҡорттар килгәнебеҙ бүренән. Көс-кеүәт дар беҙҙә, халҡыма хеҙмәт итергә. Без әҙербеҙ хәҙерҙән. Беренсе урынға Аҡбаш ауылы мәктәбе командаһы Аҡбаш стайл лайыҡ булды. Икенсе урынды Ҡолой ауылы командаһы яҡшы һәм Сосновка районының Нур командаһы яуланы. Өсөнсө урынды Дәрүш мәктәбенең Шаяндар, Ҡоншаҡ районының Бәрис мәктәбе уҡыусылары һәм Хәлит ауылынан килеүселәр бүлеште. Шулай уҡ 10 номинация буйынса алдынғылар билдәләнде.
Еңеүселәр дипломдар һәм иҫтәлекле бүләктәр менән тәбрикләнде. Лауреаттар Башкортстанга йәйге лагерга бушлай ял итергә барасак. Оештыручылар яңа уку йылында башланасак КВН уендарына катнашучыларны көтеп кала. История и современная жизнь Златоуста тесно связана с башкирским народом. Когда-то город входил в состав исторического Башкортостана, сейчас граничит с республикой. На днях представители филиалов областного башкирского Курултая, расположенные по всему региону, побывали в гостях у златоустовских башкир. Встреча началась с познавательного доклада активистов, ученых и краеведов о жизни и истории местных башкир. Презентовали новые проекты. Златоуст қаласында региональ диктант үткәрдем, шуның турында һөйләнем һәм бөтә Силәбе өлкәһе башкортларын киләһе елга Златоуст қаласына диктант язырга сакырдым. Башкирскому Курултаю города Златоуста исполняется ровно 20 лет. Активисты отмечают, что за эти годы сделано многое, но еще предстоит реализовать многое в области развития и сохранения родной культуры. Нынешнее руководство местной национальной общественной организации старается развиваться в разных направлениях. Основной девиз у активистов – это создание положительного образа башкирского народа. Город уникален тем, что сейчас разрабатываются проекты туристические. И, конечно, для всех наших гостей это просто здоровски, просто интересно видеть в национальных костюмах башкир. Вот сегодня на мне платок, это платок моей мамы, ей этому платку кашемировому 104 года. При башкирском Курултае города Златоуста работает детский национальный коллектив. Юные артисты изучают родные танцы, традиции и песни. При непосредственном участии активистов национальной организации активно развивается спорт. В городе открыт курс по изучению башкирского языка. Мероприятие завершилось праздничным концертом. Аргаяшта икенче тапкыр башкорт фольклоры конкурсы Аргужа үтте. Жюри агзалары тәүге ел катнашучыларның тик йыр-моңга гына таһиллыгын тикшерһә, быел иһә актерлык осталыктарына ла игътибар итте. Ысынлап та был көн Аргаяш районы мәдәният йортының сәхнәһе Һабантуй мәйданын хәтерләтте. Сагыл милли киемнәр, башкорт йорт кура җиһазлары, туган моңдар халкыбызның бай мәдәниятен сагылдырды. Аргаяш районында күп матур йолалар бар бит инде. Менә бүген инде 12 коллектив районыбыздан килгән фольклор коллективтары. Улар инде шул тиклем матур иттер бина туй йолаларын күрһәттеләр. Силәбе башкортлары гореф-гадәттәре, тел үзенчәлекләре менән башкорт халкының башка ыру вәкилләреннән аерылып тора. Был яктарда мөнәҗәт, бәет, сеңләү кебек жанрдар ныгырак үсешкән һәм һаман да халык арасында яшәй. Варшында варшын, агу каны варшында хагы ней була. Бойгала үскән матур кызы хай агы ней була. Бойгала үскән кыз баланы асыра агы ней була. Туй йолалары ла Көньяк Урал башкортларында башкарак. Мәсәлән, көрәш әгәрдә Башкортстанда башлы Һабантуй я иһә махсус бәйге сиктәрендә яшәп килһә, аргаяштар был милли спорт төренә мәҗлесләрдә лә әүдем мөрәҗәгать итә. Килен күренешеле, шунан тагы килен һөйләштерү күренешен күрәттек. Туйдың иртәнге көнендә анда уен оештыралар. Киленде һауга, һау күрһәтергә алып китәләр. Һауга алып китәләр, шул вакытта күренеш сәйен үткәрәләр. Иргешләр үзләре айрым тышка сыгалар да көрәшәләр. Аларга хурпа сыгарып утырталар. Борынгынан кайгырга дип, балык сыга каршы алырга, яшькәләште күреп алырга. Бигрәк тә һуңгы елларда Көньяк Урал башкортларының мәдәнияте һәм тарихы менән Башкортстан һәм Россия галимдары, тел белгечләре әүдем кызыксына башланы. Был борынгылыкты һаклап калу һәм үстерү максатында ил күләмендә Урал башкортлары дип аталган проектты тормышка ашыру каралган. Народный коллектив танца «Айгуль» блистает на сценах Южного Урала. Самобытный национальный колорит делает этот коллектив бессменным на многие года. У истоков создания знаменитого коллектива стоял известный южноуральский музыкант, поэт, общественный деятель Рамазан Шагалеев. Он сделал акцент на развитии местных песенных жанров и танцев.
искал таланты из глубинок. В нынешнее время художественным руководителем ансамбля является Земфира Хайрулина. Детской группой руководит Радмила Армяншина. С 5 апреля в нашем ансамбле открылись курсы народного танца, куда мы приглашаем молодых, жизнерадостных, красивых. Такие к нам и пришли ребята для обучения народному танцу. И сегодня они себя показали во всей красе. По-моему, все получили такой же заряд радости. Народный коллектив «Айгуль» – лауреат международных, всероссийских и региональных конкурсов и фестивалей. На данном этапе коллектив акцентирует внимание только на хореографическом направлении. Однако это ничуть не ограничивает его возможности. В ансамбль тянутся и те, кому близок и дорог родной язык. История, обычаи, традиции. Я с детства занимаюсь в народном ансамбле танца «Айгуль». Мне очень нравится. Мы танцуем башкирские танцы, татарские, также танцы других народов мира. Сегодня на концерте были представлены и цыганские танцы. Сегодня на большой сцене наряду с основным составом коллектива «Айгуль» выступили и участники курса народного танца, работающего при ансамбле. По словам новоиспеченных артистов, поддержка зрителей дала им силы преодолеть волнение. Действительно, родная культура способна объединить, сплотить народ, быть той самой национальной идеей, поиском которой озадачены россияне. Приближается благословенный месяц Рамадан. Особый статус данного месяца определил сам Всевышний. Месяц Рамадан является временем очищения от грехов. Вознаграждение за благие деяния в этот месяц увеличивается в десятки, в сотни раз. Новичкам в соблюдении поста нужно понимать, что ураза является отдельным видом поклонения Всевышнему. Поэтому, если даже вы не читаете намаз, не откладывайте пост. Главное – желание, чистые помыслы и полагание на Аллаха. Пусть Всевышний дарует вам милости и мира. 28 мая в 12 часов дня в горсаду имени Пушкина состоится 13-й по счету детский спортивно-развлекательный фестиваль «Дети мира в лучах сабантуйной мозаики». В программе праздника танцы, песни, конкурсы, народные игры. Каждому ребенку подарок от организаторов. Справки по телефону 776 66 11. Наша передача подошла к концу. Смотрите нас на канале ОТВ. До новых встреч! Ошының менән тапшырыбыз тамам. Безне ОТВ каналында көтеп калыгыз. Киләһе осрашкандарга тиклем.